Kalilam Constituency ni sini candidate Borong Gunang Subut Deborma Bonotapasang Risa Yafarai Hamba Yafanai Risa te bes Yafarai Hamba Yafanai Jodoh Yafarai Niani teka tikla ya gaza. Bono bitara. Garu bono kuda. Tabo hake sang sini mong khajing khala nai sini bara takar jolani candidate sini mothani ngai Batainai sini boram ganan sar Biswajit kolainang kobong nai stage of 5 bini sini moranani bagai. Hairo hoi sini new generation dynamic leader Borong Biswajit Kaloi Baro Takacholani candidate Hari Bonasang Risa Rei Poromrulai Pelegan Hambai